Khapangni Kok Tripura nai tongnai takhuk tei bukhuksong, Tripura hasteni halokno nasigwi thangkha hwnkhe tabuk kotor kuk nukjagwi tongo student rokni andolon. Aroni bisingo miyano kaisa press meet khaimani bisingtwi Tripura hasteni rwng swrwngnai bodol kotor TSF, hai khe ba Tripura Student Federation, borokni bwkhaktwi 28 tarik August salmario damchini jorani bagwi strike dagukjakmani, Roman script ni sanmungno twi tei bisingo kwbangma karon tongo. Abono twinai chini sumung tongo hwnwi no chwng tini ringwi naharkha TSF Central Committee ni Vice President mwchang John Debbarma no. Bo bai kok sarai sarai salainai bon bom hai wngnai, je jorao election wngwi tongo, je jorao kwbangma porikha wng tongo, je jorao tabuk kwbangma choba wnglai tonglaio, o jorao TSF rok je dagukmani bon bwswk kotor tai bom hai wngno aborok twi silainai. Lamsogo takhukno, nwng je tini jora rwui Kok Tripura phaima bagwi. Nono thani swngna hwnma khe, miya to saklai kha press meet khaiwi, President Somrat Debbarma tei GS Hamulu Jamatia songni khuktwi. Tabuk nini thani chwng swrai swraino muchungma hwnkhe chwng nukha TSF rokni choba chikon wngya, kusu kotor thangnai 2019 ni je Madhab Bari ni kando rokno jodi naina thangkhe aphuru TSF ni obodan belai khe kotor tongmani. Tabuk aphuru bo strike rok dagukjak, tini bo strike rok dagukjak wngwi tongo 28 tarikho. Bwswk kotor wngno bomo hai andolon, bomo hai choba nongno bo tai tamungwi kha nangmani. Omo hai ta. Acha. Belai khe hambai Kok Tripura no. Tini dibor jorao khwna strike ni kok kisa lam salaina bagwi ringmani bagwi ano. Chwng saimano TSF to 1968 ni simi no bai khe andolon khlai phaikha chini dophani bagwi. History ni baklai naikhe kwbangma achievement bo tukha, nini law score rokno ST certificate cancel khaima rok, issues rokno tei kwbangma tei haikhe no khai phaikha. Khe khwnani bon chwng saimankha, abo khe nwng theng sama hai 2019 o bo jephuru CAB ni andolon, aphuru bo chwng no ma khlaikha TSF rokno. Karon chwng saimano joto dophani issues o hwnkhe TSF so somoi no strong bini swkango tongo. Swkango tongo. Karon chini dopha bai tam kaham hamya chwng nainani belai dorkar. Hwnkhe tabuk oro khwnani strike, amo hai khe nuknai chwng saimano chwng agi bo Roman script hwno tabuk chwng. Actually, o issues no naina thangkha khe Roman script wngkha Tiprasa rok already adopt khaina hamai se. Adopt se khaina haka. Bahai khe hwnkhe chwng nukha exam rok naikha khe 99% already students rokno exam o Roman script bai mang swi, school o rwkhe nwng Roman script no swinai. That means Tiprasa already Roman script no adopt khaina kha bini script hisabwi no. Amo hai khe chwng, amo khe nugwi no tongkha. Nugwi tongkha, nugwi tongkha, clearly. Hwnkhe amo hai khe no chwng bar bar agini simi, even chwng ang jephuru GS tongo, tai chini Das song tongo, ba agini leaders rok tongo, okra rok. Borok bo kwbangma memorandum bo rwkha, chwng bo rwkha. Ri phaimani yagulo ta jora 50 bosor pura, 1960 ni simi naini khe ta jora bwswk bosor kakha o andolon. Amo hai kheno andolon khaimang khaimang, even 1991 o tabuk khursani kwlaio, Samacharan Tripura ni report o naikha puila o bobo swikha je andolon khaimang tei tabuk sorkar rok borok nijino aphuru ni sorkar tongnai rok committee ma swlamkha, script selection committee. Swlammani yagulo aphuru Samacharan Tripura bo report clearly rwkha je Kokborok ni bagwi Roman script no nini bo recommendation ri kwlangkha. Pabitra Sarkar ni Bhasha Commission o thik no wngkha bo, bo khaikha. 2004 ni Pabitra Sarkar Bhasha Commission. Aphuru wngkha khe, aphuru nugo chwng majority Pabitra Sarkar ni obo. Hwnkhe tini obono proshno, jephuru chwng aswk government no yapharkha memorandum, kok salaikha, Tripura board o thangkha, education department o thangkha, borok tabuk chini o je Tiprasani demand. Omo wngkha suru kaisa organization ni demand ya, omo pura as a whole borok public, Tiprasa jara Kokborok sanai tai indigenous borok swinai rokni, borokni demand. Oro joto organization no support bo khaio. Hani bagwi o bon chwng khna ma dagumani obono aswk jora tei actually or kaham khe chwng clear message mankha, nukha, tamno nukha hwnkha khe jara government ni tongnai rok, borok jara chini Tiprasarokni demand, abo suru demand simi ya. Omo khe nangkukmani si. Nangkukmani bai needs bai want, amo needs bai mani amo onek different. Need mane se nangsugwi se tongo. Amtwi hai khe demand amo sara choliya. Amo sara choliya. Amo nangkugwi tongo. Haini bagwi chwng khena bon ma dabukmani. Omono tabuk. Acha, bon to ma dagukha, TSF ni bwkhaktwi dagukjagukha. Mane bono hai andolon, mane tam tam khaijaknai khwna, abono sangya saimano. Acha. Khena to bon mane to bon no, strike mane strike no. Joto dugan, school joto no bondo mangnai. Karon chini demand go siyachak jeta je chwng rwmani chini nangkukmani, borok nangkukmani. Abono chwng sorkarno bar bar saka, chwng thanai ya, chwng tongphuru bo secretary bwskango andolon khaikha. Secretary bwskango pore tabuk thanai governor ni ro thai borok twi theri laikha. Aboni yagulo tabuk phano government rok ni bongni uansukmung kwrwi Tiprasa rokni, mane no chwng nukha ro borokni mane feelings se kwrwi Tiprasa rokni bagwi. Bagwi feelings kwrwi nukjago borok, mane totally responsible naiya, tamoni bono important ya, jara borokni neglect, negligence barja naiya, barja naiya, negligence nai tongo. Acha, nwng samani no hwnkhe jodi swbai sukuru sana hwnkhe bazar bondo tongnai, school, college ni simi gari gora bebak bondo wngnai. Bondo, bebak. Train, joto bondo. Joto bondo dagukha norok. Tabuk o bond no palai rwnani bagwi norok kunu bazar rogo miking othoba khwna picketing othoba road block abo hai rokni kunu plan da tong bomo hai? Abo jodi mani ya hwnkhe tamo khainai ba norok khwna? Naidi omo to ang suja kok clearly sasinai. Bon chwng dabakha thik no. Amo tam bagwi, Tiprasa ni bagwi, hamkrai ni bagwi. Tiprasa nini ani jotoni no chwng demand hamjago. Ni feelings tongo hwnkhe obo automatically abo bon wngnai. Jotono se maninai. Jotono se maninai. Kamani koinai joto ni bo colour ni tong, bo party ni tong. Nwng hamjago dophano, Tiprasa no hamjago khe khena nukjaknai nwng bwswk hamjak Tiprasa no. Right ba? Amo to sini, omo to nini ani individual person ni bagwi simi khaima bai mana bagwi, joto dopha ni bagwi si Tiprasa rok ni bagwi. Hwnkhe khwna abono chwng saimano, joto borokno hamjago khe borok nijino responsible nawi nai, o bono maninani borokno cooperate ma khainai, cooperate khaikhe abono aboni bebosta wngnai. Tai kaisa chwng omo tak san thani o chini leader of opposition Saran Mech, secretariat o chwng jephuru andolon khaio, aboni pore bo assembly bo kok tisaka. Tisamani yagulo Chief Minister no borok salaikha. Wngmani pore bilingual wngya borok duita script wngya samani. Tabuk government ni double standard nugo oro. Thanini notification nukha khe. Director of Secondary Education ni, Director of Secondary Education ni jeta memo rwmani borok 24 tarikh o. CBSE no borok instruct khaio, jeta Vidya Jyoti school wngjak, 96 ta school no borok memo sapokha je question paper both Bengali bai Roman script wngthung, English script mane no wngthung hinwi khaidi hinwi nai. Tamni oino khengmano khe tai Kokborok khengmaya. Aro chwng buji thai. Mane abo ang news channel bo sokphaikha letter. Mane o je Vidya Jyoti school o Bangla ni, jehetu English khlai khibjak English medium, aro borno je koyek bosorni bagwi simpano tabuk Bangla bai proshno potro khainani saklaijakmani issue no nwng sana naikha. Aro Kokborok kintu Roman script bai khaidi rok hinwi sajakliya. Aro non kha nangmani. Acha. Badike bodol ni bisingtwi naina thangkha khe RSKC bo to norokno support khlaikha. Hwnkhe tei kwbangma organization khaiya nwng. Bondo thik no wngano. Kintu kaisa bondo saklaimani uklogo to kwbangma karon tongo, phiyaba deramung bo tongo. Deramungni bisingo kwbangma borok businessman rok borokni manwi tubunani lamao kwchaui thangnai, kwbangma borok phataro thangjak borok phaikha hwnkhe borok lamao kwchai thangnai salsa nini, kwbangma borokni rang ri sompoti ba kwthang tongwi thangnani manwi khwnwi sokphainai rok bebakno kwchaui thangnai, ambai kwbangma lukurok jwngjal kwlai thangmano. Tamogwi soinai o chobano je norok bondo khlaimani bai je bongni business o loss wngwi tongo hwnkha khe norok je borok baksa tongo, omo bai kunu somporko kwrwi, omo man bo manya ba ani kunu problem kwrwi. Nwng abono twi nini thani utor tong. Omono manwi manya bo ani kunu somporko kwrwi hwnai to borok tonglak. Tamo khe ang mani khe omo nini ani responsible jotoni no. Tiprasa wngwi bo buini bosongni borok wngwi bo boni bo responsible je o bosongni borokno bo boni hamkraini bagwi nainani amo jotoni responsible. O hao tongkha khe, joto hao tongsak, je japhano tongdi, nwng ang tai oino borok phano wngthung, jotono equally responsible, kaisa bosongni tai bosongno tisanani, uplift khlainani, amo jotoni responsible. Haini bagwi khena salsa nijeni proshno phaikhe, khena salsa borokni business loss wngkha hinwi borok kha kaiglak, tamni omo kaisa nangkukmani bororokni, Tiprasa bororokni nangkukmani je script Kokborok, jera Kokborok kuchugo kana bagwi nangkukmani, bo, o identity narwkna bagwi nangkukmani, aboni bagwi o demand no borok samang samang TSF rok chwng aswk samang samang Tiprasa rok joto samang samang aswk bosor wngwi phaikha. Abono nangkuk tak joto chini fulfill khlaijakya. Haini bagwi o issues no twi to joto borok rok se borok fully support khainani chwng poito khlaio. Oro kuno borok loss hinwi bo borok uansuk glak salsani bagwi. Tamo hinkhe omo nangkukmani borok jotono bujio. Haini bagwi bo cooperation khlainai hinwi bo chwng poito khlaio. Acha, thanai 2019 o patimung wngmani uklukno jodi khukai naikha khe, swrai swrai khe chwng a jagao tongo evidence. Gotona wngmani karon kubunni organization ba kubunni kaisa tamo organization ma hinjak ta, aborok aro phailaikha, attack wngna nailaikha, lama kasulaikha, aro police bai nanglaikha, seso guli wnglaikha. Abo hai khwna kunu jagao kasulaimani jagao jodi kebo organization nong namno chajakya wngwi protest khai phaikhe eba kotor gotna wngna chance tongo. Aboni bagwi nwng nini je protester othoba je picketing khainai ba nini je borok rokno bahai khe tongnani koboknai nwng? Naidi, amo to chwng democratic country o tongo, hwnkhe joto rokni sini no andolon khainani, demand no twi, manthai no twi andolon khainani abo rights tongo. O jaga jodi onno rok sini phainai disturb khainani mentality twi nai phaikhe thanai wngmani hai. Amo khe belai chaya wngnai. Tamo bai hinkhe amo amthai bo wngna bo kok ya. Tam bagwi chini tamni chwng bui kaisa elements, external elements phainai disturb khainai thango wngkha khe. Amo khe to belai chaya. Tam bagwi hinkhe amo kaisa democratic country o jotoni rights tongo chwng khlainani. Borok mani thainai abono ang koinai joto organization tongnai rokno jesa organization phano wngthung. Kaisa organization bo bondo abo khe abo mani thai, abo bongni bo responsible. Jodi mani ya subrano naikha hwnkhe, uni sai gotna wngwi thanglai jaknai. Hwnkhe tamni amo borokno subrano nai, borok amo clearly message nukjaknai, amo clearly message nukjaknai je amo fully kaisa instigation khainai ba kunu jagani phai instigate khlaijaknai, disturb khlainani ba peaceful protest no, peaceful jata andolon no, bond no disturb khlainani muchung khe ba abo borok no responsible wngnai. Bond daklaimani itihas no naina thangkha hwnkhe borok silai kokjak kha, bond ni naina thangkha hwnkhe dugan bokhokjak kha, sokchajak kha, borok kebo khora kompa wngwi tabuk masa manwi wngkha, kajini khwnani choba belai khe kotor. Obo hai obosthao ha no naikolwi tongnai montri rok hwnwi bo tongo. Bongni bagwi le nong tamo message? Bongni khe to ulta khwna bano hwndi borok bwskangni 5 tarikh election ni bagwi thanglai suna se nainai. Norok kasunai borokno? Obviously, borok sorkar sa ba. Chwng ang se sorkar. Bono chwng chongwi simi se rohoro je samung khlaina bagwi, borok rokni bagwi. Public se power. Sorkar chwng si power asol, public si. Borok sorkar, jotono borok to just naikolo si administration chalogwi tlangna bagwi simi si. Bongno chwng abono bar bar sai tong, borok demand no borok si tabuk borok obo nong kuya. Aboni bagwi se chwng bon, borok chwng kasuni bongno kemno. Wngkha, mane, kemno rehai khaijak glak. Romnani o je ambulance ba Kalbari aboni rok tong mana, bono cholinai. Ambulance jata emergency cases, ambulance rok karon amo rugi rok tongo. Karon chwng bo humanitarian background nai khe hospital khula tongnai. Hospital to obviously amo to tamni necessities borokni. Borok hamya hothat sa rugi kotor wng thangmani bemar. Haini bagwi amtwi rok to ambulance rok thangnai rugi gwnang rok. Mane sak hamya rok khe thanglai sui tong manai, borok kasu glak. Kasu glak. Acha. Tai kaisa tabuk romnani Dhonpur bai yang bai election wngwi tongo, Boxanagar. Aro rogo borok thanglai su khainai, akonai, aro rogo bo nongni borok bo tongnai ba nongni message oro tongtwrwi simna naki nongni je joto branch TSF ni joto college, school rokno da obo information rohorjak baikha. Rohor tongo chwng. Rohor tongo, oro rohor kha. Election Dhonpur o. Election. Norok all Tripura strike all Tripura ni, aro bo bon mangnai. Aro bo bon mangnai, obviously. Jodi tumungno maniya rok wnglaio hwnkha hwnkhe norok tamo khlainai ba? Kebo. Naidi, chwng to chini demand borok maniya hwnwi to sorkar simi chwng maniya hwnwi hwnani borok. Public to obviously ma maninai, karon Tiprasa ni demand. Tiprasa demand sorkar bo nijino borok to obviously borok jeske bono nainai. Haiphano o demand no twi nai chwng bono bar bar rwkha. Haino chwng thanai bo saka. Chwng already sab sajak memorandum rwmani pore bo aswkni bisingo borok jodi khlaiya khe, chini demand ni twi borok kunu phano wngya. O chini manthai twi kunu khaiya. Chwng bono tabuk hino advance sajak, agino sajak. Aboni borok ma maninai. Acha, oro tei kaisa nukha norok, thanai salkya swkang no kaisa andolon oro Agartala ni Astabol simi himboto khai thangwi aro je Rajyopal ni aro rwi phuru deputation. Aphuru Rajyopal sai rohorkha ang nainai hinwi nai, abo bo manlaikha, tini TWF thangphuru bo wngkha, TSF thangphuru bo permission rwui malai rwui bo soi hai phano kok rwkha. A kok ni result tamsa joti, norok ni kunu update tora tong na abo boda o khadumani bisingo khopjak? Amo bo khopjak, amo to chini thani kunu result nukjakya. Ultimately chwng tamo nuk hwnkha khe government rok tamo khai kwtal committee chongwi rw, samno chongwi rw borok. Kwtal committee tamni nang? Tai nangya, amo just borokni bono thwngna bagwi, taisa kwtal script ni bagwi hinwi Kokborok script issues no tei language no issues tei kwtal committee chongo. Tamni necessary? Bo base no tei borok khlai kha. Amo just thwngmani, borokni sentiment no thwngna bagwi, i chwng khaio hwnwi phunukna bagwi committee kwtal chong rw. Amo thwngmani se lama o nono nini lama tei phologwi tlangna bai borok thwngwi tongmani. Chwng serious srai khe nukjakha, oro clear thwng tongmani. A Doctor Atul hai, Doctor Atul song chongwi rwmani. Tamni committee nang? 1991 ni report no implement khlai di. Khlaiya borok. Duita report thangkha, khlaiya. Tai necessary taisa kwtal, amo thwngmani se. Abo thwngmani bagwi se committee rok khai twrwngwi rwui tongo. Acha, oro tei kaisa kok chini yaphao video bo tongo. Montri Bikash Debbarma salkhe swkangno NIT o Kokborok course ni certificate rwnani bagwi thangmani jorao bo sai rwkha. Abo kunu ya, Roman script swinai bai switung, Bangla swinai bai switung. Abono nwng tamo hwnwi sanai, bo to dagi tong. Bo dagi wngkha to, bo dagi o. Tabuk to chwng to nuk bwle, bo jaga o CBSE o tabuk chwng nai naikhe, borok thani chwng thani Tripura board o tamo nukha exam. Borok Tripura board ni objection phaikha, ta sidi hinwi nai. Bina bar bali bo bukhuk bai sai tongo. Notification tikhlai rwdi, sibano notification tikhlai rwdi, CBSE no rohordi. Directorate of tabuk Kokborok Minority Language o borok tamni roho Bangla bai se script set khai, Bangla script bai se set khai hinwi question paper. Hwnkhe nwng tabuk rohordi, nwng aswk bar bali sama chai, tabuk ang tribal welfare minister no sana muchungo, yang tei sana muchungo. Nwng amo kunu ya chikon sa matter, je muchungnai switung, Bangla bai swinai switung, Roman script swinai switung sao. Norok jehetu government, BJP government no Directorate of Kokborok Minority Language rok no rohorwi mano hwnkha khe question paper Bengali script bai simi set khaidi hinwi norok borok samung swngwi rohorba. Nwng tabuk rohordi je bilingual khlaidi hinwi rohordi. Rohortuk ta borok rwdi mano, rwdi circular rwdi, bukhuk bai simi sama wngya. Je Kokborok language issues twi subject rok Kokborok both o script bai no question paper set khaijana wngthung CBSE o bo hwnwi rohordi ta. Hwnkhe se borok rok bisas khainai. Bini mote hwnkha khe university o bo cholino tongo, borok je muchungma swino tongo. Hwnkhe Tripura board ni abo hwnkhe committee chongwi rwkha hwnwi montri ba bari paijak se bwle. Nwng tamo uansuk montri no tak tamo khlaina nang montri? Montri sujak o amo borok oroni yak khai khe kagwi thangnai, escape khlai naimani. Sak katina naimani. Sak katina naimani. Borok sa, ar university o sino tongo hwnso. Oro hai sino tongo, committee chong, ang se sak, tamno committee. 1991 ni report no implement khlai di. Borok minister, borok ni thani borok daityo implement khe 1991 ni report no jara Samacharan Tripura ba script selection committee no borok implement khe bongni thani daityo abo. Tabuk je sababo wng thangno 10, 12 o jodi Bangla script bai swikha khe khai tongmani tabuk presently. Kwbangma borok no Bangla script o bo Bangla script maya. Hwnkhe tai maya simi ya. Kokborokni bai suitable wngkha hwnkhe jata tabuk chwng Roman script no adopt khaina hamani. Tiprasarok already Roman script no adopt khaina hakha. Abo chini script no. As abo tabuk Roman script wngkha chini script no. Tai Roman script hwnjakliya abo. Tabuk Kokborok script si wngkha bo. Acha. Chwng already adopt khaikha. Ang je bujimani khe. Karon 99% no o ABCD letter si wngkha khe ba. Amo chini script wng thangkha bwle. Hai de ba, tabuk chini script no abo. Hwnkhe tabuk oro ang sanam khe, chini tribal welfare minister rokno. Bukhuk bai simi sai tongo borok. Circular tikhlai rwdi je board examination number board Tripura board bai CBSE o, jata tabuk chwng Roman script hwnmani, abo baino swijakna wngthung, question paper duita nangkha borok ekbar set khaijakna wngthung, question paper o script bai set khaijakna wngthung, jara Tiprasa demand khai tongmani, nangkukmani bagwi borok sano. Rini borok Kokborok language bai abo suitable hinwi borok tabuk nangkha, abo ta borok CBSE bai Tripura bono satung je, question paper o duita baino set khlai di hinwi nai. Bukhuk bai simi saka tongya, haino buino political mileage nana bagwi amo situng kunu ya, hani bason simi khengya. Asol bon circular tikhlai tung, documentation borok khai tung. Nwng tamo uansuk je Tripura hasteni hapang, Tripura hasteo nai nimani je, kwbangma political issue bai baksa nango, omono saphuru khibchanai, tamni hinba chwng nugwi tongo Tripura hasteo, kwbangkuk borok ma hwnjai 2023 ba 2018 rokni kokno uansukwi naikhe Tiprasa rokni kwbangkuk bodol no sano Tipraland. Tipraland sankha khe TTC rwnai hinwi tabuk je sorkar sawi tongo. Ba tabuk nwng jodi onno kunu kisu sankha hwnkha kheno, o sanmani no khe kunino rwjak langya, onno pher pher rwnai tongo. A jagao norok Roman script sanwi tongo, a jagao Devanagari se rwnai hinwi sai tongo. Nwng obo political khaijago da hinwi sanai naki, obo bongni kunu alada intention tongo? Political bo khaijago, abo intention bo alada tongo. Tabuk TTC ni kok sakha ba. TTC ni kok tamo TTC? Ang bujimani ta. TTC tamo? TTC ni full form tamo sakha borok? Tripura Territorial Council. Haino bwle? Autonomous beng thangkha? Autonomy word beng thangkha? Autonomy kwrwi kha. Mane swayatto shason. A word no omit khai mane chwng careful no naio. Autonomy word meaning no different. Nwng jodi no ang khe ba Tripura Territorial Autonomy, Autonomous Council hinwi rwdi. Jodi khaina thang borok. O, council, council, kintu bung abo dana nango hai ta. Autonomy to nwng tai omit khaiba word. Amo BJP rokni policy se mo bujio. Word autonomy ni word no omit khaina se kok kwrwi borok. Oro khibi rok sana ni kok se kwrwi. Autonomy ni word meaning no different. Hwnkhe bo to TTC simi se bongni vision dogan tamo sainai Tripura chwng Tripura Territorial tamo sa TTC Tripura Territorial Council. Or autonomy word se kwrwi kha. Autonomy word se kwrwi kha. Kajono abo je khaimani bebak politics khlaijagwi tongo, hwnkhe tabuk Kokborok no bo politics khlaijagwi tongo. Politics khai tongo. Nwng aboni yakni yakagwi tubunani bagwi nai strike dagunani nangkha tini. Strike dagumani bai, salsa bai ba salnwi bai, kintu borokni bisingo response maya ta, maya jodi wngwi tongkhe, tai tamo khlai man norok? Chwng omo just starting si, beginning. Omo just starting beginning si. Naina ba, tabuk chwng already ang thanai bo chwng thanai bo saka, aswk bisingo borok kunu report ya khe chwng bon dabuk naini already agi bo sajak. Chwng dabuk rwkha. Tabuk omo just starting beginning. Borok chini demand no twi nai, chini jata nangkukmani, Tiprasa nangkukmani tei kunu wngya khe Tipra hote ba wngkok nai, andolon kotor nai. Aboni full responsible sok nai government, tam bagwi nwng neglect khaio borokni, jata indigenous borokni rights no nwng neglect khai tongo, kunu man sonman rwma kwrwi. Actually, negligence simi hwnna buya, man sonman se riya, respect jinis se kwrwi borok indigenous borok rokni.